Aipau mang gene i mi tew lu ze gi lang chu de lei. Aipau mang ze kukumpeu lamhuing ne, NGO lampi ne, aipau mang ze lua, lua, lua ge bang tew wangme mang de lei, chuna aipau mang i lang chu de lei. Mi first ge, kerosene, ching bamme. Hablo ni pura nama tu. Diesel ngau. Mi kape mra ku lei ma? Mi kape ma. Ui, la mi kapung ta. Le mau. Le mi kata ku e. Lira ma tik le, ting mak lei ma? Lira ma ting mak ko. Ma gen di lang da. Local gu ma gen ne. Mi hang ma tak pe ne ni, len hang ni. Mi tau pe mi ma re, pe tau pe mi re. Heching gu ma kie nang ma ni pau na ne ni. Tang na tang chum ne mi tau hun dau. I kesang. Ai pi ka ba ni pau. Refine mi metatel re o. Metatel. Engine oil. Mang ye di de pi ne, mi tau ka klo ba ching che na na tau kun. Man kiri sene ngo. Kala ta ta la e. Kali li lan. Pine sumpui apau kechum na ne ni mi ni tak ni. Mang ching ma kie nang ma. Mang i sang mi do lia tau ba gili, gili kie lu pere noi la me pi dui lang mi lu kie lu. Nam pong lu kie ke mi. Ta ko ni, liang ni ka la. Do la nang na video nang na.